Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Абзиара шәымаз, аиҩызцәа! Аефир аҿы адырраҭара. Ақәыԥшра студиа Time. Зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа иқәԥаԥхаша ажәабжьқәа. Ахҭысқәа, асиужетқәа, ахәыҷқәа ҳдунеи иазааигәоу, ҳаԥсҭазаара иадҳәалоу, шәара ижәбарц шәылшоит абра, Ақәыԥшра студиа Time аҟны. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Сариа Лагәлаԥҳаи Сандро Гәниеи. Иахьатәи ҳдырраҭара егьырҭ зегьы иреиԥшӡам. Ашықәс ахыркәшарахь инеит. Дырраҭара аредакциа ари аамҭа иалагӡаны изыхьӡаз, ахәыҷқәа ҳусеицура иабзоураны, маншәаларақәас иҳахҭысыз, ԥылас иҳауз, ҳазхьаԥшны алкаақәа ҟаҳҵарц гәҭакыс ишьҭаҳхит. Ҳара ҳарҿиаратә гәыԥ русеицурала аефир иазырхиан еиуеиԥшым асиужетқәа, арепортажқәа, анҵамҭақәа. Дырраҭара аҵакы арбеиаразы иалаҳгалеит хкы рацәала арубрикақәа. Зегь ҳаиқәшәаны аусеицура ҟазшьас ишьҭаҳхит. Дасу еиҳа иаҳзышьҭыхуа анҵамҭақәа рынагӡара хахьы иаҳгоит. Ҳдырраҭарақәа ҳнаргәылсны ацыԥҵәахақәа еидаҳкылеит. Иҟоуп аиҭарбаразы иқәҳаргылазгьы. Урҭ алкаақәа аныҟаҳҵоз, ахәаԥшцәа шәгәаанагарақәа ҳрыԥхьеит, инаҳагӡарцгьы ҳҽазаҳшәеит. Астудиаҿ шәара шәзы еиуеиԥшым агәыԥқәа аус ҳуан Елина Инаԥшьԥҳаи Леон Ақаҩбеи. Абзиара шәымаз! Аефир аҿ илахҿыху, аинтерес зҵоу, ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи иҳазку адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥаагоит ҳара, Елина Инаԥшьԥҳаи Леон Ақаҩбеи. Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Сариа Лагәлаԥҳаи Сариа Ацәԥҳаи. Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Сариа Лагәлаԥҳаи Данат Басенциани. Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Сариа Лагәлаԥҳаи Амир Сақаниеи. Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Амир Сақаниеи Елина Инаԥшьԥҳаи. Нарсоу Абыхәба, ажурналист, амҩаԥгаҩ, ашәаҳәаҩ, аԥхьара иаҳҭеит ҳастудиа. Бзиала уаабеит. Бзиара шәымаз, сҩызцәа хәыҷқәа. Сҩызцәа, шәгәы ишԥаанаго? Дзаҳаԥхьа Нарсоу? Амир, шьҭа амаз рзаҳарҭап ҳҩызцәа. Ирзаҳарҭап. Нарсоу иаҳзеиҿикааит ҳара иҳамазар зегьы еицаҳҳәо ҳашәа. Нарсоу, ишԥаузааи ашәа ҳзаԥҵара? Иҭабуп, Мики, азҵаара азыҳәан, хымԥада исыдышәкылаз ажәақәа зегьы-зегьы срыԥсамзаргьы ауеит, сшәрыԥхашьеит, аиашаз, аха аҭак ҟасҵап. Абри аҩыза ашәа анҵара, аԥҵара, атекст ахәыцра ансыдыргала, хымԥада, мап ацәысымкӡеит, избанзар сара бзиа избоит зегь раԥхьа идыргыланы аҿыцрақәа. Сара схгьы ԥысшәеит ахәыҷқәа ирызку ашәа, абри астудиа Time иазку ашәа анҵара, исзалҵит ҳәа сгәы иаанагоит, шәара ишәгәаԥхозар, шәара анагӡара шәгәаԥхозар, уи сара сзыҳәан даараӡа ихадоуп, акраҵанакуеит. Елина, ҭабуп ҳәа раҳҳәап Нарсоуи Анри. Ахәыҷқәа зегь рыхьӡала иҭабуп. Изхаҭабузеи? Шьҭа ҳазыӡырҩып ашәа. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Иахьа шәара ишәызҳархиеит аток-шоу. Еиҭаҳҳәарц ауп ахҭысқәа хәарҭара злоу. Шәыҩнқәа чаԥшьла ихәмаррала еиҳарԥхарц ауп. Зегьы здыруа шәеиԥшхарц, Мазлоу зегьы злоу. Шәа шәыччала шәызхара, иҳацышәҳәа ҳашәаха, ианҳажәло еиԥш ацәқәырԥа, адунеи ҳмырцәап уаха. Ақәыԥшра студиа Time, ҳар даҽазныкгьы иаҳҳәап, аҩызцәа зегь шәа шәеиза, ашәа шәҳәа. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, Исгәалашәоит, Амир Цақаниеи сареи ианеицымҩаԥаҳгоз. Ҳара ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит ҳҩыза Алан Ҭҳаицықә. Алан ашәаҳәара бзиа ибоит, иагьиқәҵоит. Алан, уааи ҳара ҳахь. Бзиала уаабеит, Алан. Бзиара шәбааит. Сара арахь саашьа даара иџьасшьоит. Сара аспорт џьудо салоуп. Асиужет аҭыхразы уахь имҩахыҵит аҭыхратә гәыԥ. Корреспондентс иҟаз Мадлеи Џьопуа иакәын. Исгәалашәоит, хьыҵаркьакьа аныҟауҵоз. Ҳахәаԥшып. Сара бзиа избоит џьудо. Џьудо уалаларц иаҭахуп агәаӷьра ӷәӷәа. Уи аҿы ҳҩызцәа ирзеиӷьасшьоит аиааира дуқәа, аманшәалара. Мадлеи Џьопуа, Ельдар Дамиров, ҷыдала Ақәыԥшра студиа Time азы. Убысҟан сыԥашьа акәу илгәаԥхаз сыздыруам, аредактор ааԥхьара сылҭеит. Сшылакҩакуаз ауп сшаазгьы, уажәшьҭа даара исгәаԥхоит. Саргьы. Ахәаԥшцәа, ишәгәалаҳаршәоит арубрика Ажәа. Ажәа иазҟазоу, ажәеинраалақәа рыԥхьара бзиа избо рхаладырхәит. Арубрика Ажәа ахәҭақәа. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исықәуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп, ажәоуп уи нас ажәа хысгоуп, уи лабашьоуп, ахра ҿызгоуп, ихәырбӷьыцуп, игәырдысгоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамыркӡоуп. Са схәыцрақәа зны исыцәхьаалоит, агәыԥҵәараны ишьҭаҵо. Амшын хусра сханагалоит, саԥхьа ишьылӡа егьсымбаӡо. Иуасҳәахьеит сажәеинраала, уара иазу, нас ҳасаб, сабџьар кажьны маӡа ибналаз, дидыкылар залшом иаб. Сара среспублика иахьӡуп Аԥсны, иссирӡами ахьӡ зегьы рыла, уи ажәа уахәаԥш хәҭа-хәҭала ишаны, иуанаҳәоит Аԥсны зну атәыла. Уи азоума нас даргьы, аԥхын уара унаскьаанӡа, хкаара шьҭын абӷьыц наҿшәаанӡа, уаҳаҭыр азхылԥа рхамҵа, узынаскьарго есқьынгьы. Уи аҽны данықәла ҳадгьыл аӷа, ҳанасыԥ ҳаззықәгылт ҳарҭ ҳацәнырха. Ахьҭацәгьа, асыҭәҳәа, нас аԥшаҩа, алаӷырӡ, агәыӷра, нас агәырҩа. Аԥхын ашьыжь арбаӷь ҿырҭуан, аҵла ҭынчын, ԥшак аауан, аԥса гәырӷьон, ашәа еицырҳәон, амза цәышхо иҭаауан. Ашьха ӡыхь еиԥш аҳәаҳәаҳәа, аԥсшәа бзиа збоит сара. Иамаӡамкәа ҳәаҳәа-ԥаҳәа иқәлааит Аԥсынра. Имҳәа-мырӡа рыхқәа еидкылан, Ерцахә назлоу сышьхақәа, сԥенџьыр ахышә илагылан, иаасықәыркит рыблақәа. Ԥыҭрак ҵыр ихьшәашәан, иҭҟьон уи зынӡа, нас иеибамго абџьар наргон ирҟәымҵа. Ҭагалантәи ашәахәақәа шьыжьымҭан аҷыхь иақәмақаруан, шьыбжьышьҭахь каҵәара хьӡыркәа, аласбеиԥш ас ҿыц илахәмаруан. Амҩа бықәуп, амҩа, барбааӡоит ақәа, быхцәы аларбала ҳәа иаҿшәоит ашәахәа. Алаҳәажәгьы ҟырр-ҟырр, еиӷьын ҳасас сыԥк уԥсыр, қыҭа мҩала умааӡеи, амҩан жьабаак умбаӡеи? Аҭаҭынра ҳақәшәаала, мышәа уеит ҳәа ҳамшәалап, иахьырацәоу ҳазцалап. Сышьхәа ҭыбҵан, убри азы сымҩа иқәӡыҭуан асы. Абас сасра ауан сара арҩаш хьшәашәақәа рира. Лхала дҿыхар, лхала дтәар, лхала лыҵкы ԥшӡа луанҭар, лхала лҿи лнапи лыџьар, лыхцәы лҳәар, акрылфар, нас адәныҟа хәмарра дцар. Ашәы Агәыԥ иархәеит атаман, ашәыр анцәас аҟара. Абиа акәзар иҭыррын, амахә асы иласуеит. Ардәынагьы инаԥрын, наҟ абарҵа илаӡуеит. Арубрика «Ари сара истәылоуп» снапы иананырҵа, исылшазу, исылымшазу адырра уадаҩын. Ҳамч ахьынӡақәыз еиуеиԥшым аҭыԥқәа ҭаҳхит. Сара исыцын авидеокамера. Абзиара шәымаз! Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирзыскырц сҭахуп исымбац сахьымнеиц аҭыԥ ԥшӡақәа рбара. Сара исыцуп авидеокамера, ус анакәха, избо зегьы шәаргьы ишәсырбалоит. Абзиара шәымаз! Сара сыҟоуп Афон Ҿыц, арубрика «Ари сара истәылоуп» иацысҵоит сажәабжьқәа. Сара сыҟоуп Афон, адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Time азы арубрика «Ари сара истәылоуп». Абзиара шәымаз! Ҳара ҳаҟоуп Аԥсны ҳҭнықалақь Аҟәа, арубрика «Ари сара истәылоуп». Абзиара шәымаз! Ҳара ҳаҟоуп Аҟәатәи амаамынқәа рпитомник аҟны. Сара исыцуп авидеокамера. Ус анакәха, избо зегьы шәаргьы ишәсырбалоит. Абзиара шәымаз! Арубрика «Ари сара истәылоуп». Убра иалыбкааи? Арубрика «Ари сара истәылоуп» ҭаҳхырц Афонҟа ҳцеит. Ԥшь-локациак ҭыхтәуп рҳәон. Изакәыҵәҟьагьы ишысзеилымкаауазгьы, исыдыз насыгӡон. Сааԥсаӡеит, аха зегь ҭаҳхаанӡа ҳшаҟәымҵуаз еилыскаан, сгәы сырҭынчит. Иҭаҳхит. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп убысҟан аоператорс иҟаз Артур Каландиа, даара иманшәалан аус ицура. Сариа, абриаҟара бзыхцәажәоз бусурақәа ахҭак еиҭадҳарбап. Ибзиоуп. Сара сахьцоз аҭыԥқәа зегьы сгәаҿы иаанхеит. Афонтәи ҳҭыхрақәа даара иԥшӡан, аҳаԥы аҟны ҳаҟан. Симон Кантәи дызнысыз амҩа санысит саргьы. Иссирын, иԥшӡарын аӡхьаҽа ԥсырӡха. Иссирын, иԥшӡарын зехьынџьара. Аха еиҭадҳарбозар, Анаҟәаԥиатәи ашьхахь сныҟәара алысхуеит. Абзиара шәымаз, сара сыҟоуп Афон Ҿыц, адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Time азы арубрика «Ари сара истәылоуп». Иахьа ҳхы ҳархоит ашьхарахь, ҳанысроуп иуадаҩу амҩа, аха уа иаҳзыԥшуп аинтерес зҵоу аҭыԥ ԥшӡақәа, ҳдәықәлап. Аҵарақәа раҳәаҳәабжь хааӡа игоит. Шоуроуп, аха абна еилашьшьы иахьыҟоу даара исыхәоит. Амраҟынтәи сҽысыхьчоит рышәшьырала. Амҩа сызну жәытә напыла ҟаҵароуп. Ахаҳәқәа еилацаланы, иуҭахыргьы иузԥымҽуа иҟоуп. Илакьылакьуа хыхь ихалоит. Амашьынақәа нысыртә аҭбаара ыҟоуп, аха ихарыжьлаӡом. Џьара машәыр ҟамларц. Ари аҭыԥ ссир збарц зҭаху зегьы шьапыла ианысуеит. Сара сеиԥш. Маҷк сыԥсы еиҭаскуеит, нас сымҩа иацысҵоит. Ара ашышкамсқәа рацәоуп, аха сара сымҩа иацысҵалоит. Арахь сандәықәлоз сыгәгьы иаанагомызт абас амҩа сыркароит ҳәа. Шаҟа иԥшӡарузеи! Еилыскааит, сара избарц исҭаху ахырӷәӷәарҭа абаа, ас иҳаракны, ашьха ақәцәахь ихагаланы издыргылаз, ирласны ақәылаҩцәа схамларц азоуп. Анаҟәаԥиа Аԥсны агәаҿы ишьҭоу, 345 метр заҳаракыроу Анаҟәаԥиатәи ашьха. Амшын агәы ихыԥшылоит аҽаҳаракны. Амҩа ахықәаз ааигәахара аԥсамзар ҟалап, иҿҟьар сҭоуп. Сҩызцәа, абар шьҭа ҳхалеит Анаҟәаԥиатәи абаа аҟынӡа. Даара сааԥсеит. Ара ахаҳә дуқәа сыҽнықәкны ԥыҭк сыԥсы еиҭаскит. Ишԥаԥшӡароу, амшын ду, аԥсабара зегьы снапсыргәыҵа иқәушәа избоит. Даҽазны арахь саауазар, ашәыгақәа шьҭысхуеит. Ара иҭысхша рацәоуп, даара исгәаԥхеит. Ари аҳаракыра аҟынтәи амшын агәы схыԥшылоит. Шәахәаԥш шаҟа иԥшӡоу. Ахьыжәжәарақәа, ахаҳә ԥҽыхақәа, акгьы бжьамыжькәа зегьы срыхәаԥшуеит. Сҩызцәа, ара сара сгәы изҳаит. Акәакьқәа зегьы аҭоурых ргәылаҵәахуп. Амаӡақәеи ицәыргам ажәабжьқәеи. Ара убри аара иԥшӡароуп, сааԥсарагьы исхашҭит. Ари аҭыԥ иадҳәалоу зегьы сара макьана адырра сылшаӡом. Исцәуадаҩуп, бацәхәыҷуп макьана ҳәа сарҳәеит. Уигьы иашоуп, аха аҭыԥ сгәаԥхеит, насгьы маҷк акәзаргьы иаҭоурыху здырыргьы сҭаххеит. Ари амардуан мҿыла иҟаҵоуп. Арантәигьы иԥшӡароуп. 16 метра иҳаракуп сахьҳалаз. Сҩызцәа, ара даҳзыԥшуп Соледар Цгәуа, уи аҭоурых даҳзалацәажәоит. Мшыбзиа. Бзиара ббап. Сара Сариа сыхьӡуп, аба аҭоурых саҳар сҭахуп. Анаҟәаԥыҩатәи аба ҩ-еидысларак адырҳәалоит. Трахеиатәи аидыслара 550-тәи шықәсазы, иара убас Анаҟәаԥыҩатәи аидыслара 737 шықәсазы. Иара ажәа трахеиа абырзен бызшәа аҟынтә иагоуп, иаанагоит ашьа нҵа, ашьха. Абри атермин иеиԥшуп аԥсуа ажәа анаҟәаԥ. Трахеиа аба ахьыҟоу аҭыԥи ингылаз аамҭази иахьа аҭоурыхҭҵаарадырраҿы иҳамоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Иаҳҳәап, иҟан аҵарауаа Иващенко, Черниавски, урҭгьы Лашәыр иадырҳәалон. Гагратәи аба иадырҳәалон Џьанашиа, Леквинаӡе, аха Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба, Зураб Анчабаӡе, Иури Воронов, Михаил Михаил-иԥа Агәынба, иҟоу егьырҭ аҵарауаа Анаҟәаԥиаҿы иҟоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит атрахеиа. Даҽа гәаанагарак ыҟоуп, атрахеиа ахьыҟаз Афон Ҿыц аҭыԥ аҿы ауп ҳәа, аха Анаҟәаԥиа акәӡам ҳәа. 737 шықәсазы ара иҟалеит арабцәеи аԥсуааи реидыслара. Араб мпыҵахалаҩцәа хыс дызмаз Мурван ибн Мухаммед ир иманы, Қарҭли аҳцәа дрышьҭаланы Анаҟәаԥиа абааҿы дааит. Ахыҵхырҭақәа излаҳарҳәо ала, урҭ рхыԥхьаӡара 40 нызқь иреиҳан, аха иҟалаз ачымазара иахҟьаны 35 нызқьҩык ачымазара иагеит, иаанхаз Анаҟәаԥиа ирзымгеит. Иара убас абра Анаҟәаԥиа иҳамоуп еиуеиԥшым аргыларҭақәа. Абри аргыларҭа иргылан, Мыргыларатәи абаа ҳәа иахьӡуп, иргылан 30-тәи ашықәсқәа, 20-тәи ашәышықәсазы. Ҵаҟа ҳахьыҟоу иҟоуп еиуеиԥшым абаақәа, аҩбатәи ахьыхьчаратә алиниа ҳәа изышьҭоу, уи быжь-аабашқәа рыла иаарԥшуп. Иара убас ауахәама ааигәара игылоуп мраҭашәаратәи абаа, уи иргылан 8-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы, Анаҟәаԥиаҿы 6-тәи ашәышықәсазы иргылан ауахәама, уи 6-тәи шықәсазы игылан. 8-тәи ашәышықәсазы уи идырҿыцит, Феодор Тирон ихьӡ арҭеит. Убри ауахәама аҩныҵҟа иԥшаан еиуеиԥшым ақьырсиан символқәа зну ахаҳәқәа. Уа ирнын, иаҳҳәап, акипарис зныз ыҟан, аџьарқәа зныз ыҟан, аԥсыӡ. Иахьа абарҭ ахаҳәқәа рызегьы Афон Ҿыцтәи аԥсуа аҳра музеи аҟны иаҳбар ҟалоит. Сара икаҩу сара ибзырбоит, иҭамбаӡо аӡыџь. Ааи, исырба. Баала. Сымҩаныз аҭоурых ҵаҩуп. Аҵеџь аҟны ҳнаӡаанӡа, ара ажәытә имҩаԥысуаз аидысларақәа дрылацәажәеит. Ари абаа иадҳәалоу аҭоурыхтә ҩымҭақәа шыҟоу, урҭ хымԥада ишрыԥхьатәу сабжьеигеит. Абар аҵеиџьгьы, арахь ихало зегьы, иҷыдоу амч змоу, иԥсҭаҵагоу аӡы агьама рбоит. Аӡы аауеит еимадоу ацҭрақәа рпринцип ала, Аԥсаратәи ашьхеи Акәаҩы ашьхеи рҟынтә верстки бжаки ирыбжоуп, убри зегьы адгьыл аҵаҟа иҵәахуп. Ари аӡы зжәыр ҟалома? Иҟалоит, Сарика. Даара ихаауп. Иахьа абри ала ихсыркәшоит, аха исымоуп еиҭа Афонтәи ажәабжьқәа. Ари сара истәылоуп, Сариа Лагәлаԥҳа, Артур Каландиа, ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы. Ҳара иҳамоуп арубрика «Ижәдыруама шәара?». Ирацәаҩуп уи арубрикаҿ зхы ԥызшәаз ҳҩызцәа. Иаҳзымдыруаз акыр ҳҵеит, иҳаҳаит. Аефираҿ ақәыԥшра астудиа Time иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Ижәдыруама шәара? Адунеи иқәу аԥстәқәа зегьы ҟазшьала ишеиԥшым. Ижәдыруама шәара? Ахьаԥарчқәа ааԥын раԥхьатәи амшқәа рзы ишҿыхо. Ижәдыруама шәара? Ашьыжь ааԥын ааира шанырыз еиԥш, ирласны ацәа иалҵуеит. Ижәдыруама шәара? Адаӷьқәа аӡынра шҽыԥхьаркуа, аӡадаӷьқәа аӡаҵаҟа итәоит, зны-зынла инеиҭаҵ-ааиҭаҵуа. Ижәдыруама шәара? Ақьаад адунеи иқәлаанӡа ауаҩы аҩырақәа аниҵон ацаҟьа. Иахьа қьаадда, шәҟәыда, журналда аԥсҭазаара уадаҩхоит, даара ирацәаны ахархәара амоуп. Шәгәы ишԥаанаго, иалазгалазеи амшын аџьыкхыш? Изхылҵшьҭрада асланқәа? Ижәдыруама шәара? Абарбарқәа ижәытәӡатәу ԥсаатәуп, еиҳарак атәыла аԥхарақәа рыҟноуп иахьуԥыло. Агәилшәҭ зегь раасҭа иаҳгәажәшәҭны ишьоуп. Дарбан изгәамԥхо уи аԥшӡара? Ашықәс рацәаӡа зхыҵуа, анкьа аҵлеиԥш идуӡӡаз. Аҵиаақәа ахьырацәоу аҳауагьы цқьахоит, ҷыҷрила ибеиахоит, уаҟа ауаҩы изыҳәангьы аԥсыԥ лагаҩагара мариахоит. Ижәдыруама шәара адунеи ишану 600 миллион инарзынаԥшуа аҩнтәи ацыгәқәа? Аҵла абыӷьқәа рыҟны зцәызӡо, еилҟьақәоу, иԥшӡақәоу, иҟәышқәоу. Шәгәы ишԥаанаго, иарбан зыӡбахә сымоу? Аешқәа. Сара ааигәа зыԥхьаз аинформациа шәаргьы ижәдыруазар бзиоуп. Ишәҭуа аҵиаақәа зегь реиҳа ннаҵуеит абаобаб. Абзиара шәымаз, ҩызцәа, сара аҵиаақәа срызҿлымҳахо салагеит. Издырыр сҭаххеит иааҳакәыршаны иҟоу ашьаԥыџьаԥ ирху-ирҵыху. Ашьха ҳаракқәеи амшын еиқәеи ирыгәҭылакуп ҳара ҳАԥсны. Изахьӡуи ҳара ҳамшын Амшын Еиқәа ҳәа? Шәазхәыцхьоума шәара зныкыр? Ҭагалан аамҭа ҟаимаҭуп, уи ацуп узгәы азхало аԥшӡара. Шәрацәаҩума уи бзиа избо? Сара сзы иссируп, пеизажуп ҭагалан. Зегьы иаҳдыруеит ҳазну адгьыл абжеиҳара ӡыла ишыхҭҟьо. Аӡы ауаҩы зда ԥсыхәа имам ауп. Иӡышо аӡы имжәыр ҿажәкуеит. Шьыжьхьа, шьыбжьхьа, уахьхьа, афара аамҭа ааирц 20 минуҭ шагу, хымԥада, аӡы ыжәлатәуп. Ҳара ҳазқәынхо ҳдунеи аӡы рацәа шықәугьы, аӡыртә 3% заҵәык роуп иҟоу, егьырҭ зегьы иҵаалӡоуп, уи ажәра ҟалаӡом. Сҩызцәа, шәара ижәдыруама еиҳа ирацәаны аӡы ахьеизо? Сара излеилыскааз ала аӡы рацәа зҭоу океанқәа роуп. Сара ашәыр даара бзиа избоит, аха ашәырфара мацара акәӡам. Сара сазҿлымҳауп, згьама збаз иаҭоурыхуп. Аццара зегь иреиӷьу спорт хкуп. Ауаҩы ибӷа ариашоит, иныҟәашьа арԥшӡоит, игәабзиара арӷәӷәоит. Сҩызцәа, шәара бзиа ижәбо аршәы арбану? Сара издыруеит ибзиоу ахьыҟоу. Ҳара бзиа иаҳбо алаҳхуеит. Леуан, уажәы уареи сареи ҳҽаҳшап. Ара гәыԥқәа рацәоуп, аинформациа рацәаны изгатәуп. Бзиоуп! Сара арахь, уара арахь. Уахәаԥши шаҟа афотосахьа бзиоу! Бзиоуп. Алакьқәа брыхәаԥш, шаҟа ирацәоу. Шәзыӡырҩи, раԥхьаӡа афотосахьа ҭыхшьа шәҵароуп. Иахьа иаҳгәаԥхо, уаҵәы иаҳгәамԥхар алшоит. Аҿар ҳамаҭәа ԥшьхырхарҭак ыҟоуп. Икреативтәу ақәыԥшмаҭәа. Амода иацныҟәо. Ауаа рацәа здызыԥхьао, зымҽхак ҭбаау спорт хкуп абокс. Сҩызцәа, шәышԥазыҟоу ашәҟәыԥхьара? Ишәцәуадаҩума ашәҟәыԥхьара аамҭа азалхра? STEM алабораториа. Иаанагозеи STEM? Баала, еилаҳкаап. Баала. Хәыҷгьы-дугьы аниме иамыхәаԥшыц, ишәабжьызгоит шәахәаԥшырц. Игәыҟаҵагоуп арубрика Ашәа. Бзиа изымбода ашәа абжьы хаа? Маҷк угәалаҟазара ҽеимзаргьы, хымԥада ишьҭнахуеит. Шаҟа иссируи ари аԥхын, исахьаркыроуп аԥсабара. Амшын ду ахаҳә хәыҷқәа ҭаршәуа ҳанҭало. Амра гылоит, иалагоит ус амш, ирацәоуп аусқәа ицәырҵуа. Ашьыжь убаҩ ашара иавгоит, аха уи сара сацәхьаҵуеит. Ҳа, ҳаԥсуабара, ҳа, ҳаԥсуабара, ҳа, ҳаԥсуабара. Амра ихаӡа иԥхоз, ҳашәҭқәагьы ԥшӡаӡа ишәҭуаз, нас уи ауми сызлауа. Амра са сызнулашаз, ауаа рыччаԥшь заҳауаз, нас уи ауп сзыргәырӷьауа. Са сдунеи. Сахьак ҭысхуеит, сахьа ԥшӡак, абра сахьа. Сахьак ҭысхуеит, сахьа ԥшӡак, амза сахьа. Сахьаркыхроуп са сдунеи, аԥшӡара санаҟәуа, аԥшӡара сдунеи. Абарҭ еиҳа ицышәҭит ҳгәы зыҭҟәаша, аӡиас анаҟәылеит имлашои. Уи ахықә ахь дцәырҵит уа Катиуша, иҳаракны дахьықәгылоу шәымбои. Иԥшӡоуп са сдунеи, исаҳауеит уи абжьы хаа, срыԥха са сдунеи, исауҳәар сҭахуп уа угәҭыха. Зынӡа иаҟәаҳхып шәааи ашәахьақәа, икажьгоуп урҭ, угәы ҟарҵом зынӡа. Аҵара азыҳәан ҳабӷа ԥҵәам ҳара, аха шәахьала мап иауам иара. Уа шәықәԥра, шәкәаша, уа мцаԥшқәоушәа шәлаша-лаша, ԥсуа кәашароуп, гәырӷьа-рыччароуп, ҳдунеи лашароуп, ҳаи шәкәаша. Ԥсуа кәашароуп, гәырӷьа-рыччароуп, ҳдунеи лашароуп, ҳаи шәкәаша. Акызаҵәыкгьы усызкӡам, иашар сынҭалоит са с-Инстаграм. Са сани саби урҭқәа рҭахӡам, аха са стәоуп ҳәа уаҳагьы суам. Знык ашьыжь анцәа сҿыхоит сара, сымшгьы ҿыхоит. Нас са снықәлоит адәы, аӡаӡа кьауа, ацәышьҭақәа нысҵоит. Амш иахьа иссируп, илашоуп, изыбзоуроугьы сҩызцәароуп. Урҭ ансымоу сымҩа хараӡоуп. Акы рҩызцәа зегьы иссирны ашәа рҳәоит. Аха ахәашьцәа аҳәара ҟарҵеит, кофта шкәакәа еиҭақәҳаргыларц. Ашәа наигӡоит Баграт Шьамаҭаа. Уо, бара уа иннеиуа кофта шкәакәа зцу, сымш боума зыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? Арахь бааԥшишь, ахәҽы қамыз, исҳәо аабырҳа. О, уараида, раида, о, сараида, ра. О, уарида, ра, о, сараида, ра. Уо, бара уа иннеиуа кофта шкәакәа зцу. Уо, бара уа иннеиуа кофта шкәакәа зцу. Зыҽны ибызбаз аҽны инаркны сазкуам адунеи. Ашәҭқәа срасан ихырқәақәеит, ажәҵыс уа иԥрит. О, уараида, раида, о, сараида, ра. О, уарида, ра, о, сараида, ра. Уо, бара уа иннеиуа кофта шкәакәа зцу. Уо, бара уа иннеиуа кофта шкәакәа зцу. Бара бакәзар игәаранҵәаз исҳәо аабырҳа. Аԥсҭазаараҿ ҳаимҩалацәаз сыҳара ҭыԥҳа. О, уараида, раида, о, сараида, ра. О, уарида, ра, о, сараида, ра. О, уараида, раида, о, сараида, ра. О, уарида, ра, о, сараида, ра. О, уараида, раида, о, сараида, ра. О, уарида, ра, о, сараида, ра. Абри ала ихаркәшоит иахьатәи ҳдырраҭара. Ҳаиқәшәоит даҽа мчыбжьык анаҩс. Шәара шәзы астудиаҿ аус ҳуит Сариа Лагәлаԥҳаи Сандро Гәниеи. Абзиараз!